Халӑхӑн ырӑ пуҫарӑвне тӳре-шара пурнӑҫа кӗртме пулӑшатех. Ҫапла Ҫӗрпӳ районӗнчи Хурӑнвар ял ҫыннисем пиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ йӗлтӗрҫӗсен ӑмӑртӑвне йӗркелеҫҫӗ. Спорт уявӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. Пысӑк хуранра пӑсланакан чей пекех вӗресе тӑракан спортсменсем старта тухма васкаҫҫӗ. Ватти те, вӗтти те. Ҫурхи тумла пек йӑрӑ хурӑнварсем канмалли кунсенчен те пархатар уҫлама хӑнӑхнӑ. Ҫулленех йӗлтӗр сырса ӑмӑртма тухасси йӑлана кӗнӗ йӗрке. Кунта ҫак Хурӑнвар ялӗ кӑна мар, килеҫҫӗ пур ҫӗртен те. Пӗтӗм сельсоветӗнчи ялӗсем пек хутшӑнаҫҫӗ ҫакӑнта. И пурте ҫавӑн пек чупас тесе ӑмӑртӑва ҫавӑн пек савӑнас тесе килеҫҫӗ кунта. Кунта просто ҫавӑн пек спорт кӑна мар иккен. Вӑл пӗрлешни, пӗр-пӗринпе курса калаҫни, вот кунта куратӑр, ун чухлӗ куракансем халӑхсан тоже пулӑшнӑ ҫавӑн пекех. Питӗ кирлӗ япала вӑл. Ҫула май ҫуракине те, пысӑк йышпа тумалли ӗҫсене те сӳтсе явма, ҫӗнӗ тус-юлташпа пуянлама май паракан тӗлпулу ҫулран-ҫул йышне ӳстерет. Кӑҫал хутшӑнакансенчен чи асли 82-ре, чи кӗҫӗнни тӑваттӑра. Хамӑр йӗлтӗрпе нумай чупса ҫамрӑксене йӗлтӗрпе явӑҫтарасшӑн. Ҫавӑнпа та сывлӑхлӑ пулччӑр, ҫирӗп пулччӑр тетпӗр. Вӗсене яланах ҫав пек ял хуҫалӑх ӗҫӗсене те ҫулла ӗҫлеме илсе каятпӑр. Вӗсем савӑнсах пыраҫҫӗ. Паян вӗсем валли эпир пысӑк мар подарок, мӗн парне хатӗрлерӗмӗр. Унта пӑтӑ пӗҫерсе ҫимелли кӗрпесем илтӗмӗр. Мужчины и женщины! А мӗн тесен пӑтӑ ҫисен вӑйлӑрах пулаҫҫӗ вӗсем. Пӑтӑ ҫисе вӑй илсен, ҫитменнине ҫӗнтерсен уяв пулнӑн туйӑнать. Пӗчӗккисем 300 метр парӑнтарсанах старта аслисем тухаҫҫӗ, сунарҫӑсем. Вӗсен вара йӗлтӗрсемпе вунӑ хут вӑрӑмрах ҫула йӗрлеме тиврӗ. Пуринчен нумай кӗрпе йӑтса каякансем кӑҫал Мамликассисемпе Хурӑнварсене хыҫа хӑварнӑ пайтушсем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Игорь Зверев.